¿Qué son los frentes fríos que congelarán gran parte de México? El frente frío es la parte delantera de una masa de aire polar, la cual provoca un descenso en la temperatura en la zona por donde pasa. ¿Cómo se forma un frente frío? Este se forma cuando una masa de aire frío choca con una masa de aire caliente, pues al ser más denso, el aire frío se mete debajo del aire caliente, lo que genera movimiento y provoca inestabilidad en la atmósfera de una zona. Consecuencias de un frente frío. Durante este fenómeno se presentan descensos de temperatura, heladas, vientos intensos, fuertes oleajes, nevadas, abundante nubosidad y lloviznas. ¿Dónde se originan los frentes fríos que azotan a México? La mayoría de los frentes fríos que afectan al territorio mexicano se originan cerca del Polo Norte. Después de atravesar los Estados Unidos de América, cruzan el territorio mexicano del noroeste al sureste y según la época del año y su localización geográfica pueden prolongarse de 3 a 7 días. ¿Cómo prepararse para los frentes fríos? Primero, infórmate a través de los medios de difusión sobre el pronóstico del tiempo. Estos medios de difusión que sean de las autoridades competentes. Al salir de un lugar caliente debes cubrirte boca y nariz para evitar respirar el aire frío. Los cambios bruscos de temperatura pueden afectar el sistema respiratorio. Procura permanecer en resguardo en tu casa. Si sales, evita caminar sobre el hielo y sé cuidadoso en carreteras. Viste con ropa gruesa y calzado cerrado cubriendo todo el cuerpo. Usa suficientes cobijas durante la noche. Si quieres, utiliza chimeneas, calentadores u hornillos, pero verifica que exista ventilación adecuada para evitar intoxicaciones. Come frutas y verduras amarillas, ricas en vitamina A y C. Los niños, adultos mayores y enfermos crónicos son más vulnerables. Ten especial cuidado con ellos y cobíjalos. Almacena alimentos, cobijas, agua, productos de aseo personal, botiquín, radios de baterías y combustibles para la calefacción.